Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иахьатәи аҭыжьымҭаҿы ишәҳардырран иҟоу атемақәа ааркьаҿны. Аԥсны Ахада идҵала иаарласны Мыркәыл ақыҭа иҿыцу ашьапылампыласырҭа маҷ ҟалоит. Ҳтәылаҿы аусура иацнаҵоит «Ахьӡ азырхынҳәра» апроект. Еилкаауп хҩык рлахьынҵа. Синоп инхо ауааԥсыра ацрыҵмҩангага аҭагылазаашьа иаргәамҵуеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхеидкыла ахаҭарнакцәа алархәны аиԥылара мҩаԥигеит. Амшхәаԥштә аҿы иқәгыланы аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитикеи аҳәынҭқарра асоциал-економикатә ҿиареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Аиԥылара иалахәыз ргәаанагарақәа еибырҳәеит, рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭеит Аслан Бжьаниа адгылара ширҭо имҩаԥиго аполитика ҳҳәынҭқарра ашәарҭадареи уи арӷәӷәареи атәылауаа реизҳазыӷьареи ишазырхо. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Шьамтәыла Ахада Башар Асад имшира идиныҳәалеит. Шәара ҳҳәынҭқаррак усзуҩык иаҳасабала ишәымоу аԥышәеи аҟәыӷареи рыбзоураны иуадаҩу аҭагылазаашьақәа рҿы шәыжәлар ринтересқәа рыхьчара шәылшоит. Аԥсны жәлар ҳҳәынҭқаррахь еиԥшымра ахьазхашәҵаз ахә ҳаракны иршьоит. Агәра згоит ҳаусеицура аринахысгьы аҽшарҭбаауа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аслан Бжьаниа Башар Асад изеиӷьеишьеит агәабзиареи аизҳазыӷьареи. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит Кавказ хабарда ибжьаӡыз рызҵаарала Аџьар Ҟаԥшь Жәларбжьаратәи аилак ацҳаражәҳәаҩ Аниес Коту. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Аиԥылараҿы иалацәажәеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы хабарда ибжьаӡыз рыԥсыбаҩқәа рыԥшаареи рхаҭарақәа рышьақәыргылареи рзы аилак имҩаԥнаго аусура. Аниес Коту илҳәеит, рус даара игәцаракны ишазнеиуа. Инаҵшьны иазгәарҭеит, дара рзы акыр шаҵанакуа ирыԥшаауа аԥсыбаҩқәа рхаҭарақәа имҩашьакәа рышьақәыргылара. Александр Анқәаб иҳәеит ацхыраара рыҭара дшазыхио. Аиԥылара иалахәын иара убасгьы Аԥсны Аџьар Ҟаԥшь аилак анапхгаҩы Чингиз Раимбекови уи ихаҭыԥуаҩ Борис Казанбеи. Иаарласны Мыркәыл ақыҭа иҿыцу ашьапылампыл асырҭа маҷ ҟалоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала аусурақәа цоит. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, аусурақәа хыркәшахоит ҩымз ирҭагӡаны. Ажәабжь иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс аҩадатәи Мыркәыла ақыҭаҿы иҟамызт еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла рыхьҽазыҟарҵаша аҭыԥқәа. Ампыл иахьасуаз атәқәа рҿы акәын. Ааигәа Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иазоужьын 6 миллионк инареиҳаны аԥара ашьапылампыл маҷ аргыларазы. Абар ҩымчыбжьа ҵуеит Мыркәыла аргыларақәа ирҿуижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡан араҟа арыцқьаратә усурақәа мҩаԥган. Аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны аргылара аиҳабы Руслан Тәанба иҳәоит, ҳаамҭазтәи анормақәа инарықәыршәан ашьапылампыл адәы шеиҿкаахо. Ари ашықәсазы абиуџьет иарбан мини-футбольное поле ҳҳәоит, стадион Мыркәылатәи. Уажәы ааигәа ҳалагеит, абри 15, 20 мш ҟаҵоит. Абетон ҭадырҭәоит 100 кубк инреиҳаны, нас сварщикцәа стойки, нас сетка аҭатәуп. Заказ ҟаҳҵоит Урыстәылантәи, иара искусственный газон ҳәа иҟоу иаагоит. 20 метра аҭбаара, аура 40 метра аҭан. Абас иҟалоит. Ну, аргылара 401 метра, нас ограда ҳәа иҟаҳҵо, алашара даара ибзианы иҟаҳҵоит. Уаанӡа проект иарбан лампак, уажәы 16 ҟаҳҵоит. Абри уахынла ианыхәмаруа, ианылашьцылак, агәыр каршәзар иубо, убранӡа алашара бзианы иҟалоит. Нас ахәыҷқәа хәмарлоит, ихааҳҵалак Дәырԥшь ақыҭоума, Лыхны исгәалашәо, абрахь, абрахь ахәыҷқәа уахгьы-ҽынгьы ахәмарра иаҿуп, даара ибзианы ихааны ирыдыркылоит. Ашьапылампыл асырҭа ҭыԥ аҿы аргылаҩцәа русура еилашуеит, иахьазы адгьыл еиҟарартәхьеит, мышқәак рыла иҭадырҭәараны иҟоуп. Ақыҭа хада Анрик Хәырхәмал иҳәоит, Алада Маркула ҳәа иахьашьҭоу ҩышықәса раԥхьа аҳәынҭқарра ацхыраарала ишыргылаз еиԥш зеиԥшроу ашьапылампыл асырҭа, аха ахәыҷқәа ирцәыхаран уахь ицаны ахәмарра. Уи азы иазыӡбан Маркула агәаны ашьапылампыл асырҭа ҿыц аргылара. Анрик Хәырхәмал ҭабуп ахиҳәаауеит рқыҭа иазыҟаҵаз ахаҵгыларазы. Аус анапы аркын ҩышықәса раԥхьа. Нас қьаад шәҟәыла еиқәыршәаны, анхацәа рнапқәа нҵаны ишахәҭаз, уи аганахьала аҿар даара адгылара ҟарҵеит. Нас ауаажәлар рылаланы ишахәҭаз, зегьы еиқәыршәаны, аҳәынҭқарра ахада иҟынӡа қьаад нертә абас иҟаҳҵеит. Сынтәатәи ашықәс абар нас ҩымз раҟара ҵуазар ҟалап. Иҿыҭны иҳарҳәеит, нас шәыпроект аус нагӡоуп, аргыларақәа ирылагоит, аргыларақәа ишрылаго ҳақәдыргәыӷит, иахьа ишыжәбо еиԥш аргыларақәа иалаган, аусурақәа иаҿуп. Ҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп, Аԥсны Ахада аԥхьа днаргыланы Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа, аҿар рыхьӡала, Маркула ақыҭа ахадара ахьӡала, ауаажәлар рыхьӡала, абри нас даараӡа, аиаша шәасҳәап, аҿар ирыгәҭыхан иҟан. Ҳахьџьаракыр ҳаидтәалан ҳаицәажәома, абри зегьы аҿар ргәы иҭаз абри акәын, иахьа рыгәҭакы нагӡоуп, даара иҭабуп ҳәа идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп ари Маркула ақыҭаҿы. Ақыҭа ауааԥсыра ирҳәоит, аспорт иазҿлымҳау аҿар шрымоу, иахьа ас еиԥш иеиҿкаау ашьапылампыл асырҭатә ҭыԥ анроу, хәыҷгьы дугьы уи рхы ишадырхәало. Ашкол аҿы иҳамоуп ахәыҷқәа ахьазыҟаҳҵаша аҭыԥқәа, аха ас еиԥш ҳаамҭа иақәшәо аҭыԥ ҳқыҭаҿы иахьыҟало ҳазықәдууп, рҳәон дара. Аҿар рыԥсы днаршьоит, еибанарбоит, аспорт иалахәу ауаҩы ахаангьы абри абжьысрахьы 80% ихы неигаӡом. Араион ачемпионат ҳәа ианаадыртыз Мыркәылаа зегь раԥхьа аԥхьахәы Мыркәыла ақыҭа иргеит. Тамышь ҳцон, Аӡҩыбжьа ҳцон, ус аныҟәарагьы ыҟамызт, шьапыла аӡы ҳарны Мықә, абра Араду ахәмаррақәа ыҟан, убри аахысгьы спартакиада аҿын Мыркәыла ақыҭа ҳашкол, шықәсык ҟамлац, анапылампыл, ашьапылампыл, амҵәыжәымпыл, аҩра, аԥара, аԥхьахә ҳахьаҳамгац ҳахәыҷқәа ирацәаӡаны иахьа абри ҟазҵаз, нас абри ҳзеиҿызкааз ақыҭа азыҳәан ҳәа, даара идуӡӡан иҭабуп ҳәа са сыхәҭаахь ирасҳәоит. Ашкол хәыҷқәа ирҳәоит, аспорт бзиа ишырбо, ашьапылампыл, анапылампыл уҳәа рхы ахьаадырԥшхьоу аицлабрақәа маҷым. Ҳазҿцәажәоз рыбжьара иҟан ашкол иалгахьоугьы, дара иазгәарҭон, иахьагьы аспорт аганахьала рқыҭа ахьӡ аҭгара ишазыхиоу. Ашкол салгахьеит, ауниверситет сҭоуп, аха иахьагьы џьара аспорт иазкны аизарақәа аныҟоу, есымша сҽаласырхәуеит, сара мацара сакәӡам, сашьцәа, сашьа, сҩызцәа, зегьы ҳаидгылоит, еиҳараӡак напылампыл акәын ҳара ҳзызҟазаз, иахьагьы уажәраанӡагьы даарагьы аҭыԥқәа ҳгахьан, актәи, аҩбатәи аҭыԥқәа, насгьы ҳҽалаҳархәуан аспартакиада, араионтә спартакиада, уаҵәҟьагьы аиааирақәа ҳгахьан. Ус ари ашьапылампыл иазкны ҳара даара акрааҵуеит ҳазыԥшуижьҭеи ари. Маркула ақыҭаҿы иргылахо ашьапылампыл асырҭатә ҭыԥ жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәшәо иҟаҵахоит, рҳәоит аргылаҩцәа. Иара убасгьы иазгәарҭоит 10-15 шықәса анҵыра шаиуа. Аԥсны аргылара аиҳабы иажәақәа рыла, иахьазы аиԥш зеиԥшу аспорттә ҭыԥқәа хԥа аргылара иаҿуп. Маркула ақыҭаҿы акәзар, аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп мызки мызки бжаки рыла. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 29 шықәса ҵит еицырдыруа аҵарауаҩ, аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аԥызацәа руаӡәк, аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усуҩ, аҭоурыхҭҵааратә дыррақәа рдоктор Иури Воронов дҭахеижьҭеи. Иара дыргәаладыршәарц анышә дахьамадоу ибаҟа амҵанашәҭқәа шьҭарҵеит иуацәа, иҭынхацәа, иҩызцәа, аҵарауаа, Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Ашкол хәыҷқәа аҵарауаҩ иԥсҭазаара иадҳәалоу аепизодқәеи ажәеинраалақәеи ирыԥхьеит. Аҟәа араион Синоп Кәыдрытәи амҩаду аҿы аҩнқәа руак анхацәа ҳредакциа иадҵаалеит. Ацрыҵ мҩангага иаргәамҵуеит. Аӡыканал аусзуҩцәа имҩаԥырго аусурақәа уи азҵаара ӡбашьас иамоу Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ари аҩнаҿы инхо аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ацрыҵ мҩангага иаргәамҵуеит, уи ҭачуеит, нас ихыҵуеит. Агәабзиаразы ишәарҭоу ацрыҵқәа ашҭа иқәлоит, аӡы аҩнеихагылақәа рыҵаҟа иҩналоит. Убасгьы араҟа анхаҩцәа аԥырхага рнаҭоит аус зымуа аӡыршыга аҟынтәи иаауа аӡы. Проблемас иҳамоуп есыԥхынра абра аӡҭачы, канализациақәа. Аӡы ааҭачуеит, агәам ҭарыжьуеит, иааиуагьы ирарҳәаӡом иҩназҵо, агәам ааҭачуеит, иаразнакала ихыҵны икьасо абра аулица иануп. Ахәыҷқәа лаԥалоит, адуцәа аныҩнало илаԥалоит. Котельниа аӡы абырсҭы илбааны абри ҳалалоит, уи закәу жәаԥхынроуп иамур. Аӡынра зегьы абри инаркны ҩахьхьынӡа иануп аӡы. Ҟарҵеит, иааны зны иржьеит, аӡы ныркылашәа руит, иҭыҵит арахь аӡы еиҭа. Ираҳҳәоит, иаауеит, иааит, идрыцқьоит, абра шаҟантә иааҳгахьоу. Аҟәатәи аӡыршьҭра аусзуҩцәа ацрыҵ мҩангага аамҭа-аамҭала идрыцқьоит, аха дырҩегь иҭачуеит. Уажәы аӡыршыга жәытә ахь ицо аӡымҩангага аӡы ахьацәцо аҭыԥ ԥшааны иааныркылар ауп, избан акәзар, аҩнқәа рахь иаауеит аӡы, ашҭа иқәлоит. Ԥыхьа абра иаан аканализаторщикцәа. Абра атряпка инамакны агәам иҭырымгак ыҟам. Уи ҳа ҳакәӡам изхароу, изхароу дара роуп. Ирбалак ҭырмыжьыр, иҷыгәӡа ус ауеит. Абра аҩнқәа ыҟоуп, Аҟәа. Радрес вообще ҳаздырӡом. Убас рыхәпату ақәҵаны, пату ақәҵаны аканализациа иазныҟәоит. Абри Синопа водопровод зегьы ҳара иаҳтәӡамызт. Уи Синопа СВТА рводопровод акәын, дара иахьаҭахыз аремонт иҟарҵон, ихцо, ихаауа, ихыҵуа анаправлениақәа зегьы дара ракәын издыруаз, иҟазҵоз. Абыржәы ааигәоуп абрахь ҳара ианҳарҭа. Ҳгәы иахаанагои, ицараны иахаау ҳгәы иахаанагои, амна схемақәак рымоуп дара СФТИА. Убра ҳлыҳәоит, ҳцоит, иҭыхны иааҳгоит, игәаҳҭоит, абас кусок-кусок, аҽыҭ-ҽыҭла, игәаҭаны абас ҳаҿуп. Абыржәы ари апроблема аан, абна ахахь абра иҩаскьаганы, убасҟангьы аӡы цәцон. Убра ҳаан иаанкыланы, абас, метрак аҟара атруба ҳаԥсахит. Уажәы иҩаскьаганы иацәцо иалагеит. Ани ажәытә акотельниа аҟны инеины иҭалоит убрахь. Убри азын уажәы, нас, арешение ҟаҳҵеит, абра ихаҳҵоит. Абри ани илеиуа, уи аны атруба, метрак атруба азын, уи ҟаҳҵоит, уа аколодец ааҟаҵаны, уи еиԥаҳшьоит, анахь еиԥаҳшьоит, уа аҷеиӡа ыҟоуп, уи еиԥаҳшьоит, аха иара аанкыларгьы ҟалоит. Арҭ аусурақәа мышкы иалагӡаны рхыркәшара азгәаҭоуп, иҳәатәуп аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы ацрыҵ мҩангагақәеи аӡы мҩангагақәеи рпроблема шыҟоу, аха аамҭа кьаҿк ала аӡбара шымариам. Ауадаҩра змоу аҩнқәа асиа ирзануп, аӡыканал аусурақәа мҩаԥнагоит. Аҳәынҭқарратә биуџьети ақалақь ахадара абиуџьети рҟынтәи аԥара маҷымкәа иақәхарџьуп. Ақалақь аҿы ирацәоуп аӡы зҵаз аҵаларҭақәа ахьыдрыцқьаз, аха ашьаҭанкылатәи аусурақәа асиа инақәыршәаны имҩаԥысуеит. Ҳазҭааз аҩны анхацәа рыпроблема иахаҵгылоит, иахьазы ахәҭакахьала иӡбахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Гәыгәыца Иорданԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Гал хәыҷы инхо 1991 шықәса рзы ииз Џьеџьеиа Девиз ауп иԥа даанкылан Тҟәарчал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи аусзуҩцәеи Уақәымтәи амилициа апункт анапхгаҩы арҩашьыга злоу аҵиаахқәа реиҭаҳара афактқәа раарԥшразы имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Зыӡбахә ҳәо атәылауаҩ итәыз адгьыл ҵакыра агәаҭараан еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит Лада Краснодартәи аныцәҳәа изышьҭоу аҵиаахкы ахьеиҭаҳаз. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан иԥшааз аҵиаахкы арҩашьыга злоу, насгьы марихуана ҳәа изышьҭоу арҩашьыгатә маҭәашьар аҟаҵараан рхы иадырхәо аӡа шакәу. Ацәгьоура иуит ҳәа гәҩарас икны иааныркылаз ихаҭагьы зыӡбахә ҳәоу арҩашьыга аҩыза идкыланы дыҟан. Закәаншьаҭада ыҟамкәа арҩашьыга злоу аҵиаахкы аарыхразы атәылауаҩ Џьеџьеиа иганахьала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Тҟәарчал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Араионтә ӡбара аӡбамҭала ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа зыгәҩара рымоу заанаҵтәи аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы дырбаандаҩуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан ибжьаӡны иҟаз даҽа хҩык рлахьынҵа еилкаахеит. Ҳтәылаҿы аусура иацнаҵоит «Ахьӡ азырхынҳәра» апроект. Аҟәа арратә комиссариат аҿы ирыԥшааз адокументқәа аҭынхацәа ирырҭеит. Апроект ацхыраара арҭеит Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи. Ажәабжь ацлҵоит Шьазина Ханагәыаԥҳа. Нҵәара зқәымыз амзақәа, ашықәсқәа, миллионҩыла аԥсыҭбарақәа, арыцҳарақәа, шәашьа зқәым агәырҩа, аҳауа иалаӡыҭыз агәыӷрақәа, арҭ зегьы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ауп. Ахысыбжьқәа анеихсыӷь, акыр ажәашықәсақәа рышьҭахьгьы ихҽуам ахьаа. Адгьыл аҟны рышьҭа аанымхар алшоит аҭабиақәа, иқәҵышәааны игаз ақалақьқәа, ақыҭақәа, ҩаԥхьа идыргылар ауеит, аха аҭаацәарақәа ргәалашәараҿы аибашьра, уи иалахәыз зыҩныҟа изымхынҳәыз рҭоурых абиԥарак аҟынтәи даҽа биԥарак ахь ииаслоит. Иасон Ҭарнаа дыруаӡәкуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны хабарда ибжьаӡыз. Иԥҳа Зоиа хышықәса ракәын илхыҵуаз лаб арра ианиԥхьа. Аибашьҩы иҭаацәа акыр шықәса иҭоурых иашьҭаҵаауан, аха изықәгәыӷша ҳәа акгьы раҳауамызт. Апроект иабзоураны рнапаҿы ирыҭан изку информациа зҳәо адокументқәа. Мама излалҳәоз алоуп издыруа, дшыргаз, последний раз ихы еиқәшәаз Краснодар, уаҳа егьеибамбеит, ашәҟәгьы имҩит, акымзаракгьы ҳаздырӡомызт. Ари ҳаишьцәа, саб иашьа, уигьы арашҟа даан. Известный человек дааит, ара ихаган агьына данаа, Хабалак дҵаауан, Хабалак дцеит военкомат, ума дынамын, иарҳәеит, он без вести пропал, иҳаздырӡом ҳәа. Абри ҟазҵаз, аус зуз, адызулаз, аԥсынҵры иагәыцқьа рыманы Анцәа иҟаиҵааит. Ҳагәырӷьоит, сгәырӷьоуп, сгәы дууп, абри ихзаҳаз саб рыцҳа дыхжуха ҳдыруа. Ауаатәыҩса рҭоурых аҟны акыр зымҽхак ҭбааз, шәашьа зқәым ацәыӡқәа зцыз аибашьра есааира ихарахоит. Аха уи ахаанымгьы ирхашҭыр ииашахом. Рабдуцәа, урҭ рабацәа рхы зқәырҵаз аҳәынҭқарра ду Асовет Еидгыла иахьа иҟамзаргьы, дара ирыбзоураны афашизм аанкылан. Николаи Амҷба аибашьрахь данца ихыҵуаз 23 шықәса ракәын. Дабиԥазаҵәын. Аибашьҩы иԥа иаҳзеиҭеиҳәеит, иаб аррахь ианиԥхьа иара даниз шакәыз. Убри аҟынтә, изкны имоу адыррақәа изеиҭазҳәоз иуацәа ракәын. Аповестка ирҭеит, бригадирс аус иуан, партиахь дрыдыркылахьан, бжь-класск далгахьан рҳәеит. Нас аповестка анирҭа, мап икуазма, аибашьра дцеит. Стиотиацәа, саҳәшьа дуцәа ус рҳәеит, знык сганы сидырбеит. Шәача анаҩс ущелье аҿы знык, нас иара дыршьит. Хазы дыржит рҳәеит, уа аԥсуаа ицыз арахь Очамчыратәиқәа Чаҷыкәа Лагәуи, Иларион Ӷәынџьиа Кәтолтәи, Шамиль Ҵәыџьи, абарҭ дыржит хазы. Амиџьба Николаи Абасович ҳәа Аџьтәи атушта иҭаҩны, абас убри арахьгьы иҵхны иааргеит, иара арахь идыҵхны данааргоз. Нас абри убыс аус ҟарҵеит, как исключение, хазы дыҵхны уахынла арахь дааргеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду акыр ажәашықәсақәа шахылахьоугьы, иҭахаз руацәа рзы акраҵанакуеит ибжьаӡит ҳәа ирыԥхьаӡоз рхабар анроуа. Даҽа ԥсуа еибашьҩык Алықьса Ашәба иҭынхацәа алшара рымоуп анышә дахьамадоу аҭыԥ иаҭаартә, ргәы иладуны дыргәаладыршәартә. Иҭахаз афырхацәа рыԥшаара алҵшәахеит апроект «Ахьӡ азырхынҳәра» иабзоураны. Уи авторс дамоуп Григори Скворцов. Он считается убитым по архиву, но на самом деле он получил восемь пуль полевого ранения и считался умершим. Но в морге он ожил. И медсестра увидела, что он двигается, и его вынесли. Тоже связались с Абхазией. Семья приехала, забрала его из Белореченского района, привезли его в Сочи. И вот где горбольница вторая, его лечили в этом госпитале. И он выжил, был комиссован в 44-м году, родил пятерых детей. И это большая семья. И вот мы чтобы сохранить его память, вот сделали вот такие фотографии. Ахьӡ азырхынҳәра захьӡу апроект мҩаԥысуеит 2016 шықәса раахыс. Уи аамҭа иалагӡаны имаҷым Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан анемец мпыҵахалаҩцәа рлагерьқәа рҟны иҭахаз Аԥснынтәи аибашьцәа рлахьынҵа еилкаан. Урҭ рыхьӡ зҳәо адокументқәа рҭынхацәа рнапаҿы ирыҭан. Иахьа ижәбаз, ишәаҳазоуп, иарбан ситуациа жәбоит, хыцәӡык ааит иахьа, руацәа иҭахаз рыхьӡ раҳаит, рыжәла раҳаит, иахьжыз, ишааз ристориақәа еилыркааит. Убри акәын иахьа ҳаиқәшәара зеиҿаҳкааз, ажәлар идҳарбарц. Аусура цоит, ари аҷкәын аус иуеит убри аганахьала, иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы аҩыза аус аанкылашьа амаӡам, издыруа, изаҳауа зегьы аԥхьара рзыҟасҵоит, иадгыларц азыҳәан, ирыцхраарц азыҳәан. Ирҳәалоит, аибашьра анынҵәо, аҵыхәтәантәи асолдаҭ анышә данамардо ауп ҳәа. Иҟалап, иаҳа ииашазар, хабарда уи иалаӡыз зегьы ирлахьынҵахаз анеилкаахо акәзар, уи аибашьра анынҵәо. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аӡыканал имҩаԥнаго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымаданы ацәыббра 12 рзы Аҟәа мҩадуқәак рҿы аӡы ҟалаӡом. Аҩада Ешыра Аԥсны афырхаҵа Раиса Қәыригба лыхьӡ зху амҩаду километраки бжаки абетон ықәдырҭәеит. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәа араион ахадара апресс-маҵзура. Амҩа ҿықә ахаҳә ықәрыԥсеит, аӡымҩангагақәа шьаҭанкыла ирыԥсахит, ақыҭа ашкол ахь узлацо амҩаду ҟарҵеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахаз рбаҟа акәша-мыкәша идрыцқьеит. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, избанзар анырра анаҭалоит аладантәи иааиуа аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш ҭышәынтәалахом, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиуеит, аха ҭыԥқәак рҿы. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Гагра иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 29 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа. Пицунда ҽынла 29 градус ыҟоуп, уахынла 15 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, Афон Ҿыц ҽынла 29 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит. Очамчыра иахьаҵанакуа ҽынла 10 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь ҽынла 29 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа. Тҟәарчал ҽынла 17 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 10 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 10 градус, уахынла 12 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, 27 градус ыҟоуп, уахынла 12 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, 20 градус ыҟоуп, уахынла 13 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Амшын зы аҟәандара акәзар, 28 градус ыҟоуп. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, шәгәы бзиаз, шәареи сареи ҳаибабоит уаҵәы. Абзиараз. Сара макьана абзиараз ҳәа шәасҳәоит аурыс ҭыжьымҭаҟынӡа.